Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona bo ricamente y un bia mas bon bini na e programa aki cu mustra bo e caminda y e berdad. Laga nos ban sigui, awe nos ta bay sigui cu e estudio di e evangelionan den Mateo shete nos a keda versiculo diesinku te cu binti. E ultimo programa nos a lesele pero nos no a chens di splikele. E fruta di cristian, e fruta di e homber e frutanan di e hòmber i muher di Dios. Dus den Mateo shete, diesinku te ku binti, einan nos ta kuminsá. Nos a toka un alabansa i despues nos a bin ku bo bèk den e Palabra di Señor. Dus prepará bo mes, si bo ta na kas, prepará bo mes, buska bo Beibel, lesa huntu ku nos, pasobra e palabra ku ta skirbí esei ta importante. Si kada hende riba e mundu aki kuminsá lesa Nan Bijbel lo tin ménos diferensha tokante e tópiko ku ta Dios. Pues, nos ta toka un alabansa i despues nos ta bin bèk ku bo den e presioso Palabra di Señor, e Palabra ku ta duna bida. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo ku mi ta stima bo i ku abo ta tur kos pa mi. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dios sigui bendiciona bo ricamente. E momento cu bo entrega bo curason na Señor ta bin deseo den bo di sirbi Dios, di keta dilanti su trono. Prome cu esey nos tin un idea di Dios, nos ta bisa nos ta kere den Dios, pero nos ta sigui biba nos bida di pica. Pero e momento cu bo entrega bo bida na Señor, esey ke men cu bo bira perfecto, pero bo pero bo haña salbacion. Anto nan ta bin e deseo, ta lanta e deseonan di ke sirbi Dios, di ke ta dilanti su trono, di ke alab'é, di kier ador'é. Pasobra mas bo alab'é, mas bo ador'é, mas di su gloria bo ta sinti, mas di su presencia, su candela. Amen. No confundí cu emocion. Un kantika, un bon merengue, merengue awendia nan konosé kosnan ei, bachata, ki kosnan ku tin awendia, bo ta balié tok'é, e ta toka bo emoshon, bo ta sinti dushi, pero no ta esei mi ta papia di dje. Evangelio ta toka bo emoshonnan tambe, pero diferente, e ta kuminsá, e poder ta kuminsá den bo spiritu, i djei den e alegria berdadero, e goso ku ta permanesé, ku no ta algu pasahero, e e e e sintimiento dje alma, di e Karni ta pasahero, pero e goso di spiritu ta algu ku ta dura, ku ta kambia bo i ku ta laga bo ke adorá Señor. Bon, ku esaki nos ta duna asina e komienso, entrada, na nos mensahe. Nos ta bai den Mateo shete, diesinku te ku binti. Nos a lesa den e programa anterior. Nos ta lesa atrobe i bai splik'el kòrtik asina, e frutanan di e Yu di Dios. Tata, bo ta grandi i marabiyoso, Señor. Glorifiká bo mes avenochi tambe. Kada un den sintonia, bendishoná kada hogar. Mi ta roga bo, Dios, halsa bo rostro riba kada hogar i bo pas i miserikòrdia alkansá kada bida ku ta skuchando, Dios mio. Toka kada kurason. Bo konosé e nesesidat di kada unu ku ta den sintonia momento aki i mi ta pidi bo, Dios, pa bo palabra yega na kada bida. Tata, mi ta roga bo pa e mandatarionan dje isla aki, Dios, duna nan sabiduria, guia nan, Jehová, Pa nan por guia e pais, pa nan por guia e isla aki, Dios mio, den bo kamindanan. Tata, abo nos ke agradá, pordoná nan nos ofensanan, Señor. Pordoná e isla aki su ofensanan, Jehová de gloria. Tata, bendishoná nos, kontestá nos ku abibamiento i no ku huisio, Señor. Warda e isla aki, Dios mio. Warda kada un ku ta skuchando, Tata, den nomber di Hesus. Amèn. Dios a bendishoná bo rikamente. Ban mesora den Mateo shete, di diesinku. te ku 20, e frutanan di esunnan ku ta sirbi Dios i esunnan ku no ta sirbi Dios. Tene kuidou ku profeta falsu, ku ta bin serka boso bistí manera karné, ma di paden nan ta lobo hambrá. Na nan fruta boso lo konosé nan. Hende sa kita wendrùi for di mata di sumpiña anto, òf figo for di bringamosa? Asina tur bon palu ta duna bon fruta, ma e palu malu ta duna mal fruta. Un bon palu no por duna mal fruta, ni un palu malu no por duna bon fruta. Tur palu ku no ta duna bon fruta ta wòrdu gekap i tirá den kandela. Asina anto, na nan fruta boso lo konosé nan. Amén, akinan e e tin diferente ingredientenan kaminda Hesus ta siña nos akinan. E ta papia di e profeta falso, e ta bisa e ta bisa na esunnan ku ta skuch'é, na nos ku ta lesando awor aki tambe, tene kuidou ku e profeta falsonan. Ya, profeta ta un persona ku supuestamente ta representá Dios, meskos ku un pastor, un apòstel, un evangelista, un maestro. Ya ku amas tin sinku nan ta apòstel, profeta, evangelista, pastor, maestro. Amèn. Ta un hende ku ta representá Dios. Pero no tur ku yama nan mes maestro òf pastor òf evangelista òf profeta òf apòstel di bèrdat Dios a yama nan. Pa bo ta okupá un ministerio bo mester un yamado di Dios. Bo por disidí pasobra bo tin karisma, pasobra bo ta un bon oradó, bo ta papia nèchi, awèl mi ta bai ser pastor. Hopi ta hasiel. Ta p'esei Hesus ta bisa, Tene kuidou, warda boso mes, tene kuidou dje profeta falsunan ku ta bin ku bistí di karné bèrdat, pero paden nan ta nan no ta yu di Dios. Anto e Nai ta kuminsá splika ku e e persona, kada persona ta duna fruta. Ya? Dus ke ke signifiká? Nos manera di anda, nos manera di di kondusí nos mes, nos manera di papia, etsetera, nos manera di aktua den sierto situashonnan, tin bia tin situashonnan no esperá, inkonfortabel, kon nos ta reakshoná, nos manera di hasi kosnan ta demostrá ken nos ta. Mas dilanti nos tin mira ku den Mate den den e evangelio ta bisa ku depende hende su kurason asina e ta, so di paden ta sali kosnan malu. Pero esaki nan ta bisa e ora ei, Wak bon, wak e fruta. E por bisa bo e ta ken ke ke por ta. E por bisa bo e ta pastor, e por ta apòstel, e por ta ken ku e ke ta. Naturalmente, tur ser humano tin nan imperfekshonnan, nos no ta perfekto, pero banda di esei, ora bo bini na Kristu Hesus, e ta kambia nos di paden bai pafó. E ta hasi un kambio di paden ku lo reflehá di pafó. Ta bisa ta bisa, nan ta bin bistí manera karné. Bo ta mira nan, bo ta pensa, ey, ta hòmber i muhé di Dios. E ta bisa, pero wak nan fruta, kon nan ta? Kon bo fruta nan ta awe? Tin biaha hende ta bisa bo, nos ta husga, nos ta husga yu hende. Nos ta prediká e palabra di Señor. Anto e palabra di Dios ta delineá kiko ta piká i kiko no ta piká. Ki fruta bo tin awe? Si un hende bin serka bo, e ta bisa bo e ta un profeta, e ta un pastor, e ta un kristian, pero e ta un buraché, e ta gaña. Pasobra Kristu Hesus, ora nos bin serka dje, e ta kibra nos bisionan. Si bo ta un buraché, un alkoholista, e ta kibra esakinan, e ta hasi bo liber. Si bo ta un usadó di droga òf bendedó di droga, e ta kambia bo, e ta transformá bo. Si bo ta un muherye ku ta gusta mas ku un muher, e ta kambia bo, i lo bo ta fiel na bo kasá. Si bo ta un ku ta biba den fornikashon, dus bo no ta kasá pero ta biba huntu, ta piká, Dios ta kondená esaki, e ta kambia bo, e ta transformá bo, e ta duna bo e forsa pa bo por biba konforme e Palabra di Dios. Un hasidó di redu, etsetera. Tur e kosnan aki ta frutanan ku bo ta mira dje persona. E ta bisa bo e ta yu di Dios, e ta bisa bo e ta pastor, pero a pasa sierto kosnan anto e no ta pordoná. Ta frutanan ku bo ta mira. Dios ta bisa, N'e frutanan bo ta konosé palu. Bo bai bo mira mango ta sali por tin yen palo den otro bo mira mango ta kologa mester tin un palo di mango einan. Si bo mira lamunchi ta kologa mester tin un un palo di lamunchi einan. Ya dus e fruta ta bisa ta kua palo e ta e fruta e manera e manera di kondusi e manera di papia hasi den situashon difisil kon bo ta reakshona esei ta demostra si bo tin Dios Of no tin Dios. I Hesus ta bisa nos, Tene kuidou, no kere tur ku bin prediká e palabra, no husga nan, analisá nan proseder, analisá nan bida i wak esei. E ta sigui bisa, E palu ku no ta duna bon fruta. Dios, ki nos por konkluí aki? Nan den Dios su hòfi. Su hòfi ta e e e iglesianan rònt mundu, tur denominashon ta e hòfi di Kristu Hesus. I den su hòfi tin palu bon i tin palu malu. Den iglesianan tin hende ku ta sirbi Dios, tin hende ku no ta sirbi Dios. Tin iglesianan ku tin 90% ku ta bai pèrdí, 10% lo wòrdu salbá, etsetera. Dus e hòfi di Señor tin palu bon i tin palu malu. E palu malu lo wòrdu di kap i tirá afó. Pero Hesus ta bisa, No laga e palu malu ei, e profeta falsu ei, desviá bo. Kòrda, na su fruta bo ta konosé nan. I Hesus ta bai un tiki mas dip den dje. Wak e ta bisa na 21 te ku 23. No ta tur hende ku bisa mi, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu, ma esun ku ta hasi e boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Hopi lo bisa mi den e dia ei, Señor, Señor, nos a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber nos a saka demoño, i den bo nòmber a hasi hopi milager. E ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso. Bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Hopi bia hende ta konfundí e miserikòrdia di Dios ku salbashon. Dios su miserikòrdia ta riba nos kada un ku ta skuchando kinan. Ya riba e bon i riba e malu. Su misericordia, su compasion, e stima humanidad, e stima e ser humano. Por ehempel, si abo avenochi no conoce Dios, bo no arepenti, bo no entrega bo bida na Señor, bo ta biba na un bida di pica, por ta bo por haña un accidente, mescos cu ami por haña un accidente. I Dios a warda bo, bisa, e, e, si Dios no ta cu mi, lo mi no a scapa for di e accidente ey. Pero esey no kimen cu bo ta salba. Dios den su amor, den su kompashon ta mira si bo a muri asina lo bo bai pèrdí. Ta p'esei Dios milagrosamente a skapá bo. Pero sin ke men ku Dios ta apseptá ku bo tin dos muhé, e sin ke men Dios ta apseptá ku bo ta un buraché o bo ta un ladron. E echo ku Dios su miserikòrdia ta riba bo bida, esei no ta hasi bo un persona salbá. No konfundí e dos kosnan aki. I akinan e ta papia di un grupo, e ta bisa, Un ta tur ku bisa mi, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu. Wak, Señor, Señor ta un hablá di kristian, un hablá di hende ku a konosé Dios, ku a entrega su bida na Señor, ku ta sirbi Señor. Ami ta kòrda nunka promé ku mi bini tres ami a entrega mi bida na Señor, i Dios a warda mi, Dios a kuida mi, lanta mi kada bia di nobo. Pero ami ta kòrda promé ke esei, abo ta kòrda esei promé ke esei, bo ya bo nase den iglesia. Ami ta kòrda promé ke esei ku mi ta bisa Señor, Señor, hey, Dios menshoná bo, hey, konta. Mi ta konosé palabranan ei, ta ta den mi boka. Dus e palabra aki, e abla aki ta abla di kristian, di kristian pentekostes. Ya, Señor, Señor. No ta tur ku bisa Señor, Señor. No ta pasobra bo a bisa Señor, Señor, esei keda bo ta yu di Dios. No ta pasobra bo a abstè un dia i despues bo biba bo bida manera bo ta ke. Bo por pèrdè bo salbashon. Esei ke men ku bo ta salbá ainda. Hudas ta tin Kristu Hesus, ta tin Dios, ta ta salbá. Hudas ta tin basta fayo. Dios su miserikòrdia ta riba dje. E tabata ku e sèn di ofrenda, e sèn di diesmo ku nan ta duna pa Hesus su obra. Hudas ta e tesorero, e tabata hòrta for di e sèn. I Dios su miserikòrdia ta riba dje. Dios su protekshon tabata riba dje. E sinkemen ku Dios a apseptá lokual ku Judas tabata hasi. Ora na Dios a manda diesdosnan, Hesus a manda diesdosnan pa bai hasi orashon, pa bai prediká, Judas tambe a bai, e tambe a risibí poder, e tambe a risibí outoridat, e tambe a saka for demoño, e tambe a hasi milagernan, anke Judas no ta kanando bon. Judas a bai uni ku e fariseonan pa entregá Hesus. Te ainda Dios su protekshon tabata riba su bida. Pero Judas a persistí di hasi malu. Asina tambe tin hopi kristian awendia i pastor persistí di hasi malu. Ku dado momento Hesus a bisa te aki, despues ku el a laba su pia, kòmbersá kuné, sena kuné pa wak e por kambia di su idea, Judas ya ta tin e idea di entregá Hesus. I Hesus a dun'é pan, e di kuné, Bai i hasi lokual bo tin ku hasi. Einan Satanas a drenta Judas. Les'é, nos ta bai les'é mas dilanti. Ya, pues Judas ta un apòstel. Judas, Dios tabata us'é, pero Judas no tabata kana bon. Te zodanig, te di tal manera dje lewe ku el a yega ku e Spiritu Santu, e protekshon di Dios a bandon'é i un poder malu a bini riba su bida. Pues aki ta bisa, no tur ku ta bisa, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu, pero esun ku hasi boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Awor, kiko ta e boluntat di e Tata ku ta den shelu? Kon abo por sa, kon mi por sa kiko Dios ke? Ta p'esei Dios a kodifiká Su Palabra, e Beibel. Eiden bo ta konosé Dios. Eiden ta e boluntat di Dios. Eiden Dios ta bisa nos kiko ta bon i kiko ta malu. E, anto, tin hende ku ta lesa e Beibel i bisa, Ai no, e kos ei ta eksagerá. Pero Dios a skirbié. Unda nadie hasi Dios no ta tin kila skibi e kosnan ei. Lokual ta pará skirbí ta pa nos bib'é. Wak-ki, lei Anto mi tin hopi, mi no hopi, pero mi tin problema ku lei, lei terenal ku ta hasi nos bida difísil. Lei mester hasi nos bida mas fásil. Anto lei mester ta na di akuerdo ku lokual ku nos ku ta biba riba e isla aki ta haña ta bon si òf no. Pero e palabra di Dios no. E palabra di Dios nos no por kambi'é. Nos tin ku bib'é manera e ta. Ta esei ta bisa, Esun ku ta hasi e boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Ya, esei ta esun ku ta salbá, esei ta esun ku ta den Reino di shelu. E ta indiká kinan ku no ta tur ku ta bisa Señor, Señor. Un ta tur e profetanan ei ta hasi e boluntat di Dios. Wak na bintidos ke ta bisa kinanan. Hopi lo bisa mi den e dia ei, Señor, Señor, nos no a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber nos a saka demoño, i den bo nòmber nos a hasi hopi milager? E ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso. Bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Mira ki Hesus ta bisa na kinan. Wak ku nan ta bisa, el a bisa, Pero Señor, na nan e mes ku porta será. Wak ki, e iglesia ta sperando e rapto dje iglesia. Ki ta e rapto dje iglesia? Beibel ta bisa nos ku un dia Hesus lo bin buska tur esnan salbá. I di un abrí será di wowo, tur esnan ku ta salbá, tur esnan ku ta biba pa Señor, lo disparsé for dje tera aki. E dia ei ta mas serka ku nunka. Anto, ora e rapto bini, e porta di rapto ei a sera. E ta bisa kinan ku Dios, kon e porta por ta será? Den bo nòmber nos a profetisá, den bo nòmber nos a saka afó demoño. Judas, den nòmber di Hesus a hasi maravianan, a saka afó demoño. Pero Judas no kere arepentí di lokual ku tabata strob'é. Den bo nòmber nos a hasi hopi milager. Un te milager ta indiká ku bo ta salbá. Bo ta salbá ora bo a entregá bo kurason na Señor. Dios a usa e buriku di un profeta, profeta Balaam. E buriku a abri su boka i a papia kuné. Ora Jesus tabata drentando Jerusalem, su lastu dia, dianan riba den Jerusalem, prome nan mat'é, amen, hendenan tabata ador'é, bisa, Hosana den altura, bendishoná esun ku ta bini den nòmber di Señor, nan ta alab'é. E fariseonan tabata kritiká Jesus, bisa nan keda ketu. Jesus di, Nan por keda ketu, nan tin ku alabá mi, so mi ta Dios. Si no, e piedranan aki mes lo alabá mi. Dus, si un buraché prediká e palabra, bisa Jesus ta e kaminda, e bèrdat i e vida, ku el a drama su sanger pa nos, un buraché ba kere e palabra di Dios, el a prediká na korektamente, ba bisa Kristu Jesus, bo ta salbá, aunke esun ku a prediká awe no ta salbá. I Hesus a bisa kinan, i nan a bisa, Pero den bo nòmber nos a profetisá, den bo nòmber, bo mes sa awendia kuantu profeta tin, kuantu profesia, ántes nan tabatin kasèt, bin ku bo kasèt bo ta haña bo profesia grabá, tur e kosnan ei ku no ta kosnan di Dios. Ya? I nan ta bisa, Sí, mira kuantu kos nos a hasi den bo nòmber. Nos a saka afó demoño, nos a hasi milagernan, e milagernan ta di Dios, e milagernan no bisa nada di abo òf di ami. Si mi buta man ora riba bo, hasi orashon ku bo, manera Beibel ta bisa, i bo a risibí sanidat, ta Dios a sana bo, no ta ami. Pastor George no tin ningun poder pa sana, ningun poder pa libertá. Tur lokual ku Dios ta hasi pa medio di nos, ta Dios. Nos ta instrument di Dios. E milagro no ta bisa nada di mi, nan ta bisa algu di Dios, ku Dios ta poderoso, ku Dios ta libertá, ku Dios ta kambia. Anto nan ta bisa na 23, e ora e ta deklará na nan, Nunka m'a konosé boso, apartá for di mi, bai for di mi, hasidónan di maldat. Anto nos ta lesa kinan, nos ta bai den Lukas tambe pa lesa e tekstonan similar, pero nos ta kaba promé e parti aki, mirando ku e ora ta avansá. Hala fo'i mi, ke ta bisa na papiamentu? Bai for di mi. Bai for di mi, hasedónan di maldat. Komprendé bo, esaki ta hendenan ku ta den iglesia, ku ta kanta alabansa, ku ta profetisá, ku ta ora pa e enfermonan, ku ta saka afó demoño. Hesus ta bisa, Mi no konosé bosan, hasedónan di maldat. Dikon e ta bisa esei? Wak ke ta bisa na 24. P'esei, ken ku tende e palabra aki di mi i hasi nan lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba baranka. Amèn. E ta splika e ora dikon. Ken ku tende e palabranan di mi aki, e palabra di Dios, esun ku skuch'é i hasi nan, lo ta un hòmber prudente. Ku a edifiká su kas riba e baranka. E baranka ta Kristu Hesus. Sigui bai. I awaseru a kai, diluvionan a bini, i bientu a supla, i a suta duru kontra e kas ei. I tòg e no a kai, pasobra e tabata fundá riba baranka. E ta fundá riba e baranka, e fundeshi kual ta Kristu, e Palabra di Dios. Bo bida di komo yu di Dios mester fundá riba e Palabra di Dios. Antes esei ta duna bo kas un fundeshi sólido. Pero wak ta bisa na 26. I ken ku tende e palabra aki di mi i no hasi nan, lo ta manera un hòmber bobo ku a traha su kas riba santu. Amen. Dos persona ku ta skucha e palabra di Dios. Un ta skucha e palabra di Dios, e konseho, e atvertensia, eksortashon dje palabra di Dios i ta hasiel. Un otro ta skuch'el pero e no ta hasiel. Anto Dios ta bisa, Mi ta kompar'é komo un hòmber bobo ku a traha su kas riba santu. Bo mester sa santu ta un kos, un tiki ola bini, un tiki awa bini, e kos ta kita fo'i abou di bo kas. Bo kas no tin fundeshi. Dus, esunnan ariba ei ku a keda strañá ta hendenan ku por ta apsá Kristu Hesus den nan kurason, pero no ta biba e Palabra di Dios, no ta buska pa biba e Palabra di Dios. Nan ta prediká un evangelio fásil, Un evangelio liviano, un evangelio di e porta hanchu, kaminda hanchu. Anto Dios ta bisa, No, mi tin kompromiso ku mi palabra. Juan un un ta bisa Hesus, Den prinsipio tabata e Palabra, e Palabra tabata ku Dios, e Palabra tabata i ta Dios. Pues e Palabra ta Dios. Si bo ta menospresiá e Palabra di Señor, bo no ta bezig konstruí konstruí riba e baranka ku ta Kristu Hesus. Anto esunnan ei ku a keda strañá ta esnan ku ke pretendé di sirbi Dios, di ta un kristian, di anto pero no ta sigui e Palabra di Dios. Wak el a sigui bisa. I awaseru a kai i diluvionan a bin, i bientu a supla, i a suta duru kontra e kas ei, i el a kai i su kaida tabata grandi. Amèn. Pues, ki Hesus ta bisa nos akinan den e pasahe total aki? E ta bisa, tin dos kaminda, un, un tin dos porta. Un ku ta hiba na bida, bida eterna, anto un ku ta hiba fe, fe versíkulo diestres, un ku ta hiba na na perdishon. Dos porta, dos kaminda, un kaminda smal, un kaminda hanchu. Bo no por a den tur dos kaminda pareu, òf den smal òf den hanchu. Awor hopi hende a bai kana den hanchu i nan, pasobra nan kier sa, nan a kohe un tumba bo ta letra kristian, e kantika bira kristian. No, ta un kantika mundano ta keda, e ta agrada Dios. Ya, asina hasi hopi kos, nan ta kohe algu di kristianismo hinka den e kosnan di mundu i kier sa ta kristian e ta, ku Dios ta agrada di dje. No. I Dios ta bisa tene kuidou, wak nan frutanan, kon nan ta biba, kiko nan ta hasi. No tin diferensha entre nan i e yu di Dios, nan ta mesun kos, nan ta mesun parandero, mesun bebedó, nan tambe ta kòrta orea, nan ta hasi tur e kosnan ei. Anto no tin diferensha. I Dios ta bisa, ta p'esei esun ku ta skucha mi palabra i hasié, esun ku no ta menospresiá mi palabra. Tiende, bo ta mustra nan e palabra, tòg nan ta bisa, No, mi no ke hasié, mi ta hasi lokual ku mi ke. Ora bo laga nan lesa den e palabra ku Dios ta bisa, bo ta kere Dios ta wòri ku e kos ei? Si Dios no ta wòri ku nan, dikon el a skribi el? Anto ta p'esei tin hopi hende ta bai pèrdí, pasobra nan ta buska pa sa pa konosé e palabra di Dios, i ora nan sa mes, nan no ta interesá pa sigui el. Nan ke sigui lokual ku nan orea ta kishikí ke skucha. Nan ta buska maestronan pa nan mes ku ta prediká lokual nan ke skucha pa nan por sigui biba. Nan a realisá ku religion no ta salba. Nan a kita fe idolo, fe idolatria ku tur e kosnan ei. Religion no ta salba. Pero nan ke un otro un kos pa sasia nan konsenshi. I a bai bisa, No, bo ta bon. Asina, asina nan hasi semper ku nos tòg. Nos ta barandiá, asina aki, bai nos karnaval. Despues, su siguiente dia, nos tin shinishi ku nan a kima rei momo ku nan riba nos frenta. Anto nos kier sa ku e krus ei, ku e shinishi ei, ta hustifiká, ta plakia tur lokual ku nos a hasi dia anterior. Esei no ta un bida kambiá, no ta un bida transformá. Bo ta un bini na Kristu Hesus, Kumpli ku su palabra. E ta na bo e poder pa sirbiel. Buska pa sa su palabra. Buska pa biba su palabra. Anto e ora ei e porta di shelu ta habrí pa bo. Un kaminda largu e ta, ku kai i lanta bèk, pero bo ta riba e kaminda smal ku ta kondusí bo pa gloria. Tempu a avansá, Dios menshoná bo rikamente. Otro okashon, nos dis lesa e tekstonan paralelo den Lukas. Dios menshoná bo rikamente. Tur djaluna i tur djaweps ocho or aki na Bos di Boneiru 94.7 FM ku e programa E Kaminda i e Bèrdat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Si, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweps aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.